Cam 1. Creu siap triongl, sgwar neu diamond gan ddefnyddio tap masgio ar y papur du. Cam 2. Rhowch tipyn bach o baint ar y sbwng a dabio'r paint o fewn y siap. Cymysgwch y gwahanol lliwiau at ei gilydd ar y papur. Cam 3. Gan ddefnyddio brwsh dannedd, ffliciwch paint gwyn dros y papur mwyn creu edrychiad o ser yn disgleirio. Cam 4. Defnyddiwch ffon cotwm a paint gwyn i greu lleuad a ser. Cam 5. Ar ôl i bopeth sychu, defnyddiwch pen ffelt du i ddadlunio silhouette. Nawr am y cam olaf, amser i tynnu y tap masgio i ffwrdd.